IFM News. IFM. IFM News. Lotto results. Good morning, Idol Lawrence. Daytoy ti PCSO Lotto result tayo manipud iti 9 PM draw para ti Super Lotto 649. Winning combinations are number 9, 31, 40, 34, 42, and 43, with a jackpot prize of 16,336,205 pesos and 73 centavos. Awan ti nagasat nga nangabak. Para met iti 642 Lotto. And combinations are 38, 22, 41, 26, 13, and 21, with a jackpot prize of 16,668,379 pesos and 85 centavos. Awan ti nagasat nga nangabak. Kaduayo ti 99.5 IFM Laoag, siak ni Idol Shanti Papi Tatak, IFM.